Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Nur Faiyaz Arkani. Aijja 23 tarík Julai 2018 cómbar, aijjar hóbor óilde, Bormar zalem hókumote gura fuaindór uore insáni hók mari goijjé dé yíanor sábut lot faiyé buli hoói. UN or gura fuaindór hefazoti tonzim asé dé íbattún síyasotdar ókkole giyói dé cónibare elan goijjé dé yían zana giyé. Bormar uttor Arkanot giyói dé bosór 25 Ogostot hókumotor ultha dháile fosad óiye dé buli hoói bazá di Bormar zalem hókumotor zimmadar ókkole mozlum Rohingya ókkolore zani fúni Arkanottún neelai dibolla sistematikali plan goríyore kúni hamla goijjé dé yíanolla hás gorí Rohingya gura gura fuaindóre foijjonto zane hótom gora, reip gora ar ocímana zulúm goijjé dé yíanor sábut lot faiyé buli. Duniyar 190 sóuwan dece miliyóre 1990t mazé United Nations Convention on the Right of the Children's buli hoói duniyar gura fuaindór hefazotolla tonzim baindé dé íbar torfóttun adde Save the Children Norway, yáni Norway decóttun gura fuaindór hefazotolla baindé dé tonzim. Dini tonzimor hélaf háñttan corot loiyóre Bormar zalem hókumot ókkole kanun báñgi zulúm goijjé dé asé buli hoói elannomat leikké dé asé. UN or gura fuaindór hefazotor tonzimor torfóttun neelaiyé dé elannoma yíanoré aiyédde háftat códori bafe duniyaiye zane fán elan gorí dibou buli hoiyé dé asé. Bormar zalem hókumote hókumotor ultha dháire hótom gorédde buli hoói bahana diyé dé háñsa, asólit mazé Rohingya zatire fura koum sáfayi goijjé dé yíanor háñthi sábut lot nofaileyó hókumotor zimmadar ókkolore Arkanot Rohingyar uore furafuri zulúm goríbolla bol diyé dé yíanor sábut lot faiyé buli hoói elan goijjé dé yían zana giyé. Bormar uttor Arkanor Busidong cóoror Piaindong Ouzur Zinkama farat giyói dé héilla biínnar 6 bazettún cúru goríyore 9 baze foijjonto Busidongor Yongcong farar hókumotor BGB adde 350 2 lombor Therangor militari ókkole zaiyóre fara giddi mozlum Rohingya ókkolore gór gór añçá saloiyóre sáik goijjé dé asé buli hoiyé. Endilla giyói dé cúkkurbar yó jomár nomás foitto giyé dé eri nomás fori neilto nodi modorasat golaiyóre zon zon sáik goijjé dé asé buli hoiyé. Ze honó uggúa dukkíta Rohingya bái boináin sáik goijjé dé woktót haze hormoiye nuacíl dé íinoré Bormar zalem hókumote dak di di rakér ísafe sárme zaiyóre mozlum Rohingya bái boináin íinoré hókumotor ultha dháit bazá asé buli hoói elzam lagaibóu buli becá-becí dhorot asé buli decítta ókkole hoiyé dé yían zana giyé. Bormar zalem hókumote fózator bazá di lak lak Rohingya ókkolore Arkanor zobinottún neelai diyé dé yíanot aij foijjonto honó dec bidecór torfóttun honó ekkán bisar gorédde nái ísafe Arkanot basi asé dé mozlum Rohingya ókkoloreyó decóttun neelai dibolla Bormar hókumote din bodin kisímor kisímor torika loiyóre zulúm gorát asé buli hoiyé. Endilla Busidong cóoror thoónor bútoror bazarot mazé duandara goríyore soledde mozlum Rohingya ókkolore giyói dé foóru yó ancto zonottún ar giyói dé héilla yó háñt zonottún Bormar zalem hókumotor fulícor sekkému ókkole cúde Rohingya zati de yíanolla buli hoói 1 lák thiañttún cúru goríyore 5 lák thiañ foijjonto nahókkot zorimana lodde asé buli hoiyé. Endilla mozlum Rohingya ókkolóttun noiya zonom ódde gura fuain adde noiya biyá gorédde maiyafuain ókkolóre góror listhít tulíbolla hókumotor hañsé aros goillé NVC kard noloile góror listhít tulí nodibóu buli hoói pawaror nazayes fáida tuledde asé buli hoiyé. Arkanot Rohingya ókkolóre endilla ziyólot raké fán gorí rakédde yíanolla sárme keén goríyore bocobac goríbou de yían becá-becí perecanit asé buli decítta ókkole hoiyé dé yían Arkan Timesor korespondentor torfóttun zana giyé. Giyói dé bosór 25 Ogostot uttor Arkanot fózat óiye dé woktót Rasidongor Cuaiping farat Bormar zalem hókumote insáni hók mari goríyore fura koum sáfayi goijjé dé yíanor sábut lot faiyé buli kúni hamlattún basi aái faijjé dé mozlum Rohingya 22 zonor ricú motafek PHR, Physician for Human Rights or torfóttun elan goijjé dé asé. Rasidongor Cuaiping farat mazé homfokké 400 lóti mozlum Rohingya ókkolóre zane fúrai félaiyé dé asé buli hoiyé, zeré 99 zon lóti gura fuain buli hoiyé. 400 lóti kúni goijjé dé ere Bormar zalem hókumote ek barot mazé 50 zon mozlum Rohingyare ek barot dóri loizai háñzai félaiyé dé asé buli hoiyé. Kúnir hamlattún basi aái faijjé dé mozlum Rohingya ókkol Bangladecót foóñsite háñçar lain loiyóre 10-12 din lóti sófor gorá foijjé dé asé buli hoiyé. Arkanot hoddúr zulúm óiye dé yían sóiyi hálot tadarat gorí faittí. Arkanot zaiyóre sáik gorá foribóu buli hoiyé, kintu Bormár hókumote gólibollá ezazot noder hísafe. Ar dec bidecór insáni tonzim ókkolór torfóttunó Ruáingar uore óiye dé zulúmor bisar UN Security Councilor torfóttun ICC, International Criminal Courtot tulí dibollá aros gorédde asé, kintu ICC, International Criminal Courtor torfóttun giyói dé Jun macót Bormár hókumotoré Arkanor mamala loiyóre ki sáfai dibor asé dé yían Jular 27 tarikór bútore dibollá aros goijjíl dé yíanot Bormár zalem hókumote ICCr nomainda noó hísafe ICC, International Criminal Courtot honókkan juab diya noforibóu buli hoi Bormár State Councilloror ofisor hoibór zimmadar U Zaw Htay ye inkar goijjé dé yían zana giyé. Bormár misá hókumote aij foijjonto mozlum Ruáinga ókkol házar házar kúni hamla goríyore mari félaiyé dé yían inkar gorát asé buli PHRor torfóttun hoiyé dé yían hóborot leikká mutafek zana giyé. Ruáingar mosolar babote UN Security Councilor torfóttun bála notija ola faisalanama ekkán neelai dibollá Bangladecór torfóttun aros goijjé dé yían zana giyé. UN Security Councilot mazé aijja 23 tarikót mazé bondo roza miting solibóu dé íbat hás gorí besáhara óigiyoi dé mozlum Ruáinga ókkolóre Bangladecóttun Bormát janor héfazot loiyóre ijjotor sáñte wafes zai fare fán faisalanama ekkán neelai dibollá Bangladecór State Foreign Minister Muhammad Shahriar Alome aros goijjé buli hoiyé. Bormár misá hókumote mozlum Ruáinga ókkolóre Arkanottún zulúm goríyore zobordostí gorí neelai diyé dé íinoré wafes gosíbollá duniyar muúntun razi deháileyó aij foijjonto Arkanot Bormár hókumote Ruáinga ókkolóre wafes gosíbollá sóiyi karobái goijjé dé yían dahá nozar buli Bangladecór State Minister Muhammad Shahriar Alome hoiyé dé asé. Ar UNor Secretary Mr. Antonio Guterrese yar hoddin age Bangladecót dukkíta Ruáinga ókkolór hálot saibólla sófor goijjíl dé ére Ruáinga ókkolór dukkór hálot dekíyore Ruáingar uore Arkanot bóyanok zulúm óiye dé yían zani faijjé buli hoiyé. Ar dec bidecór torfóttunó mozlum Ruáingar mosola hál gorí dite lathái gorédde yíanot perecani zahér goijjé dé asé. Aijja 23 tarikót mazé UN Security Councilot boiçók goríbar asé dé íbat UNor special nomainda Miss Christine Schraner Burgener yó házir óibou buli hoiyé, zeré Miss Christine Burgener giyói dé macót Bormá ar Bangladecót sófor goijjíl dé ére lot faiyé dé sábut ókkoló boiçókot pec goríbar asé buli hoiyé. Ar UNor fact finding missionor dhaáir torfóttunó Arkanot zaiyóre hálot sai nofarér hísafe besáhara óigiyoi dé mozlum Ruáinga ókkolór hálot Bangladecóttun sai baade muúntun Septemborot UN Human Rights Councilor boiçók goríbar asé dé íbat mozlum Ruáinga ókkolór dukkór hálotor riport pec goríbar asé buli hoiyé. Ar Bangladecór Foreign Minister H Muhammad Ali aiyédde macór Ogostor 8 tarikót Bormát sófor goríyore Arkanot Ruáinga ókkolóre wafes gosíbollá Bormár hókumote hoddúr toiyari gorí raikké dé yían zai saibóu buli hoiyé dé yían hóborot leikká mutafek zana giyé. Giyói dé bosór Arkanot Bormár zalem hókumote fósator bazá diyóre mozlum Ruáinga ókkolóre ektorfíya jenosaid goijjé dé yíanollá 7.5 lákor uore mozlum Ruáinga ókkolóttun dec sáriyoré Bangladecót toitta asóra luwa foijjé dé asé. Ziyánor bútottun kessú mozlum Ruáinga ókkolé duniyar muúntun bisaror aros loiyóre giyói dé háilla házir óiye buli hoiyé. Ziyánor furafuri zankari Bangladecót asé dé Arkan Timesor korespondentor torfóttun zana giyé. Warahmatullahi wabarakatuh. Añára ki Arkan Times Rohingya News Bangladesh Cox's Bazar district modde ze Rohingya koumor 25 August 2017 modde ze Burmese government e systematically genocide gori ek decor manúc ar decor zone sala gore, héilla gori genocide gori ze Bangladesh ot, yíanolla Burmese government ore joldi joldi ICC International Criminal Court ot tuli action loi Rohingya koume arz gore, ar Rohingya koume international community ICC court or modde kessú insaf diyo sar, ki insaf diyo de, ekkan direct sorasori innocent Rohingya koumor mugottú añára loiyóre sai. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor nam ki nam? Rahmatullah de. Onor boyos hoddur? Añár boyos 40 bosór. Onor akke mumma forar? Añár nam Kullungor. Onor decót Bangladec hoñtté aiccó? Añára Kurban de 3 din de aiccí de. Kiyólla aigiyó goi? Añárar maa boin, bái bondú, añárar maa boin, bái bondú, ek házar military de asé, zogora diye, lonca maijjé de, yíanolla añára tái no fari de aiccí de. Hoñtté? Kurban de 3 din baade. Kurban de 3 din baade. Toi ki hondilla gorí ore onorare genocide goijjé de? Añárar hondilla gorí genocide goijjé de, hoilé añárar de asé kurbanor agottú de asé, military de asé, nahok mazé añárar gór duar furai de félaiyé, añára bilor mazé zaiyóre, hon loi baca madi roiyí, baca madi roiyí de, amotto military zaiyóre, añára ere lonca mari mari zaiyóre de asé, Sair agottí giyé de aré añár maa, baf, bái bondú ókkol beggúnoré hodún zohorai diyé, hodún lonca mari mari félaiye. Accá, haré haré mari félaiye? Añár bái bondú mari félaiye de, uggúa Hozon maijjé onor femilittí? Añár femilittí 10 zon maijjé. Haré haré maijjé? Añár uggúar nam de asé giya Amina Atu. Boyos hodún? Boyos 40 bosór. Toi? Ibáre zohorai diyé. Toi? Ibá fuaindor maya. Ekzonor nam hoó, boyos hoó. Baade Mussa Atu uggúa 18 bosór. Sokira Atu uggúa 13 bosór. Ar uggúa Nussadek uggúa 10 bosór. Ar uggúa Mohaseba 8 bosór. Ar uggúa Nafisa Begom uggúa 5 bosór. Sehena uggúa 3 bosór. Nur Hafez uggúa 1.5 bosór. Accá, tará hoilla gorí maijjé de? Ítara aró hoilla gorí maijjé hoilé, tará de asé, añára de asé, duñr diyí, duñr diyí, añára duñr diyí, tará giyé de aré dóri aré tará bákkatte thaimor mazé, dhoóñr gínoré de asé, zohorai diyé, gura gínoré lonca mari mari félaiye. Zohorai diyé de, sair zon zohorai diyé. Uggúa duwá mela fua, uggúa morot fua. Accá, tará sair zon, tará mani, tará ki zohorai de félaiye? Zohorai de félaiye de. Hoilla gorí zohorai diyé tará? Ítararé súri maijjé félai aré zohorai diyé de. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Toi, accá, ítararé ze zohorai de félaiye, toi zohorai di baade tará ki goijjé onora? Te zohorai de hén diyé, zohorai diyé, tará táki añára duñr diyé, añára sikurori dekíra, añára loi aró bicí dura no, ekkána gorí toba tor de. Tuáñti tuáñti zohorai de, añára suke dekí, añára guzor diyé, de asé militari aigiyói. Toi aizonor fore de asé ar motto tará de hén de aiccé, motto añára giyé, añára de añára motto añárar bái boin engin de asé, beggúnoré dola goijjí. Dola gorí de asé añára de hén bicí manúic bicí dol óiye de, ottór mazé militari aijjé uzon aiyér, lonca mari mari uzon aiyér, de asé taráre hor ekkán dabai di añára eddurót aigiyói. Accá, toi onora zeén thaimor modde onorattu, onora accíla horé? Añára bilor mazé bacá mazé accílam de. Toi onora mari félaiye de thaimor modde onorattu femilittú basi asé hozon? Añára ehón dui zon así de, añára maa fua dui zon así de. Ar gún horé? Ar gún beggún zohorai diyé de, lonca mari mari félaiye de. Ar gún beggún mari félaiye. Toi yián loi onora insaf soó né? ICC kurór mazé añára insaf fán didde. Añára kiyólla dodde insaf yián? Añárar bái bondú mari félaiye de, zohorai diyé de, yián olla añárar bái bondú mari félaiye de, zohorai diyé de, yián olla añára decór mazé tái no fari, ede dec de, yián olla añára ICC mazé bisar gán didde. Accá, oke, cúkuriya, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóbor sóiya, hóbor doiya, Ruáingga bái boináin beggúnoré cúkuriya.